Prangsi kadoi hona meni li adap kemia gardong pajirlo pini karbing long rar ban kedam tang 73rd mate troxikep ra ke thom karbing long foundation there ni dipu tara lang solong talon pono lapang damang so on hut karbing long autonomous council ke japon atum tim karbing long mate BJP atum pen se talon pono lapang damang so on hut ni tum theglong lo ongdung elected members atum pen alang litum ke claim ke dama buthak lam ke than pon tum theglong lo labang so unang bong pen ni li ke theglong teng polo tang te prangsi ka churu me bang ke bokajan LEC pen ritum ka chotoi dun MLA ke hai Dr. Numol Mumin apen alang li ke non deputy speaker lo Assam Legislative Assembly lo la se alang li kaning je lam misen tima alang li kaning je bang la hello he speaks about the development in education sector in Karbing lo. He has pointed that Dr. Mumin has pointed out that there is a large development in education sector in Karbing Long, especially in the private sector, private school. He's speaking the truth, yes. Aholam gela hello. Private sector atum si nono bangke school mati education hin bangke paprang pon bom itum theklong lo government school phan mate. Lapen ke alang li paklang pon thulo je lan so se government school mukha lan so se private sector mati private school sona thak kapat develop je phan ilitum bor inang ji alang li ning je lo. So I personally thanks Dr. Numol Mumin for his wonderful speech and for his encouraging to the leaders of Karbing Autonomous Council to take forward on education sector. Apena so dung nili thek thulong lo poithalang so mate bothalang so LEC pen elected MLA ke hai Rup Singh Teron alang li ta penangan paklang pono je lada Karbing Long development ahin non 73rd apong ke chokan bangke Karbing Long ko an chelar lo malang li paklang pono seta alang li phaneli thang ke no da jongpon pe muthe esonalam pakeng doni bang do je aprang ke toward bihek seta non ke four line no pu la pen sona ta se taralang so dam toward aprang ke asap so di seta non bang ke dam lo bolo tang de four line ko an ma gari pang plong ining hang an pang plong de chok pula la se pu MLA ke hai Rup Singh Teron ke hai phan ta nili pakeng nun gang tu mang ke la ke four line pu gali four lane pu ji four line pu gala ke tomar phan li four lane la se four lane atowar pu si pu ji la lo la pen isi nili hin pen pini ke jong nun gang tu nga the bang ke la lo dak haurghat LEC pen itum ka chotoi dun ke hai MLA Dorsing Ronghang alang li lam kaning je ke it's very unfortunate atum son the council foundation de Karbing Long foundation de ni si alang li bangke lam kaning je partin phit li lo kaprek MLA la pen ke MLA tum la pen kaprek elected members atum pen ke da Karbing Long ko anching thur marching thur tema ko PC claim ponai mal hailam se nije pono sita MLA Dorsing Ronghang bangke dak bangke BJP meeting ason se pin chong thu de lo kedam tang 2023 ningkan foundation dia nita dak longnit long padu tala sun bangke original 6 schedule ke power ave pupaning jeli lodi hala sun bangke non pininga bangke 73rd apong ke chong taralang solong council foundation de mate Karbing Long foundation dia ni bangke kaning je thu MLA Dorsing Ronghang painang parlin du ni lo je alang li ke jong pon ke lo pohelo je bikhekoi je ai kathar mate APHLC atum hasi puda je APHLC mate je ai kathar tum kaning je ke hello Karlitang Ru Samson Singh ti lapan khorsing terang atum ke wan a 6 schedule ke aki thutang pusi APHLC tum kaning je pusi MLA Dorsing Ronghang kaning je lasi Dorsing Ronghang MLA ke haifani le kar jugang tung bangke APHLC atum ko madabang pusi Iru Samson Singh ti lapan khorsing terang tum ke wan a 6 schedule ki thu pu kaning je ma onna ta tim si kaning je ma labang so approve bang rat han peklang paminang je nili tumke Samson Singh ti Ru Samson Singh ti dapen ke pukar litang first si ama ke hai khorsing terang phan bangke ni tumke pinrem long le pinang son ke lapen ke hala tumke bana 6 schedule ke aki thu bugen tum ning jelong le lasi alang li la puson 73rd Karbing Long foundation there ni rat ang no kaning je plum ke 6 schedule ki thu buke lake nil tum APHLC le kaning je gali bon ta
MLA Dorsing Ronghang lam si kaning je lasi labang soal lam patang nang rap han verification pi pami nai 6 schedule laki thu pu lamso gali laki ni tum laki nije gali lapen laki ni tum laki nije lo pulutang te laki ahok lam lo laki nili tum phan case nang piu nang le tu India government na tum tame laki tum han action nang un 6 schedule laki thu polam ke because it is a part of Indian constitution 6 schedule is a mini constitution and it is under the Indian constitution and it is also a part of Indian constitution so you cannot blame the 6th schedule you cannot blame the 6th schedule to the constitution of India nang le 6th schedule to the constitution of India panaki thu pu nang le ninje on elaki nili tumke ninje long le kente APHLC do ninje long le majok ta ninje long le komada leader lo APHLC la rang bo 6th schedule laki thu pu ninje aho non kachari bo matum lapan ke damtang kachari atum an setame 6th schedule kachini ne dat panajo kelang apang kre panajo di karkan pon lapan kapa phukji bhan ka bor ipon do lamode kalang ninje sita Samson Singh tia ke hai pen let coursing terang ke hai ke 6th schedule laki thule ke wan kali lapen ke latum 6th schedule kapa phukji bhan ka meklem ngali ten nangli MLA Dorsing Ronghang ke hai ko nat authority ban se ko nat a provision ban ke jong man sinai tum han 6th schedule laki thu si ke wan pu APHLC leader kan ninje pu pula ko nata tim komen tu apor kan ninje nangli rat han peklang tu la solam Hinila manggil halo, MOU lapan MOS, kace top pen 6 schedule kape phuk pusi APHLC tum ke jongdun pusi, MLA Dorsing Ronghang kaninje. MOU lapan MOS kape phuk polam bangke, MOU lapan MOS kace top pen 6 schedule kape phuk polam kaninje nang kok the banggil halo. Hala MOU ta all in all malin tum ki chokche at pu tum ke jongdun kali. 30 department mano lale ke chokche pu tum jongdun kali. Sita hala close all long MOU close all long land alienation pu awards ke to ko bangela ke chidon unde la pan ke chokche ke bi ke tum dak long le nam long le polam situm ke jong cho la pen MOS long satame de la nona phike che top MOS long 2.3 long ne pine ke to do di 10 seat open for all pu la bang ke ni tum chidon unde che song lo ni tum rally to download mi theng tom ben che song lo pima long recap si ke bi ke che tum phan non tribal tum phan ki PG pu bang tum troy people lo polotang te 6 schedule habar lo ke constitution 6 schedule to the constitution of India paragraph 20 teng polotang te da ke tribal area lo 10% 10 seats ki pinai gali 1 seat tai tum piune ke bi ke che phan ke 100% it belongs to the tribal people the lands belong to the tribal people it's all because the constitution is given to us last in tu pak lang chot man 6 schedule ka pe phuk at pole punun gali MOS MOU ke che tok anda chok chi at pole tum kali certain close do halada aja ka point do hala pa tum che don unde lapen tum khai phan henu dakji ras itu pak lang cho lapen kala autonomous pu pavidat di non ke damtang MP election mangke number 6 dipu ST parliamentary constituency pu si tok cho tak ke damtang election hod an mangke number 3 autonomous ST parliamentary constituency pu si keto people si non mangke autonomous pu pavidat lonte website along ex autonomous district pu people si ketok lonte la bang nam tum pek lang tu nai nili tum ke opposition party tum ngena pak lang po nali tum ke ruling party nali tum government aphan central government phan nali tum la so lam ang arjunang kokko di la si autonomous MP sip long bangke autonomous pu ke ave la ke karbin autonomous council long chat pu bangke la ke nali tum pa chum bai la ke people of lotane karbiang long la pen North Kachar Hills Autonomous Council la Parlopet Autonomous District par hini Parlopet nansi la ST parliamentary constituency ka salam la bang nali tum confusion akam plemri la pen nali pulo Dimahasa Autonomous Council pu non ada Dimahasa Autonomous Council pu pe North Kachar Hills Autonomous Council pu si pulang nali tum haflong damo nantum theklong pu la lo la pen kijut si ala mangala lo nali tum karbiang long monsam development wanangji pulo tangte la APHLC leader tum phan Halloween nali tum bidai nangji pu kanije la si nali ku pi phon si lagi pudama APHLC leader tum phan nangli Ladak pen Halloween adim bidai dam nai puken nangli attempt to murder alam se lagi kaninje lasi lam kaninje ta thek serte lam thek the nang men nang se ching nang inon ke Halloween ladak pen atum han bidai nei toy nai mane kupilo election parem nai pu sante son ta non bangke nali kaninje thu bangke karbiang long monsam development nangji pulotang te APHLC leader atum han Halloween nangli bidai nangi pusin nali kaninje lasi it's very unfortunate nangli like attempt to murder alam se kaninje la pen nangli ratang no la clarification chipi back nangi la hello la sini la kaprek lam kaninje o elo itum CM tuliram Ronghang ke hai alang li kaninje la lo jong si July si klopen ko mane jong si
political leader satu phan kalili ka lang ason kaning je thap ke tok thap do polutang te kani thap rat phan pamu thap do polutang te section 179 197 sorry section 197 1 dia teng pen jail beng nang ji la pen kan thom non bailable jail dunai palam se kaning je la si la so teng polutang te section 197 1 dia teng polutang te non MLA ke hai Dorsing Ronghang kaning je alam bang ke la ke non bailable alam se ning je lo lage je APHLC leader tum phan Monsam development nangji polutang te karmino nai polutang te Halloween bidai nangi attempt to murder alam se ganing je hinia bangke Samsung sing ti pen coursing teram ke bana sexidul ka ki thu polang li kaning je thap lahai kani thap kaning pura lang ni du lahai teng polutang te Dorsing Ronghang phansi la bangke section 197 1 dia teng pen alang li phansi pabon paprang nai lahai lo ni kaning je ke ilia ka preklam ke ninji o elo ladak ni lia ka komane phan kapin remji komane phan ni ke benji komane phane ke jong doni bo phane ki jong doni kani je gali seta pini ni life ang ko thibang hello ke dam tang 73rd Karbiang Long Foundation there ni taralang solong katalon hud aka hai Dorsing Ronghang alang li kalili kalang lang parlin parlo radang no kani je thap lapengala tuson angkur kabe alam kani je posi pini ni hen pen radang no stamen ni clarification pinang ko lo lapen peklang nang ko lo la lo lan lam than pen sin iliam the pir ko lo kardong